buet beurayeuk uroe keulahiran Nabi adalah buet syukur kepada Allah. Maka syukur kepada Allah yaitu dengan memperbuatkan ibadah. Nyan nyang ka na seubut keunoe, baca Quran, meuseulaweuet, cerita Nabi, nyan mandum ibadat. Ha, makanya jeuet keu syukur. Ha, ka. Sidroe aneuk muda dipoh lawa muda, lôn kok tajam. Aneuk muda nyan, tiba-tiba trok bak saboh tikongan, hana habéh ikoh. Meugidong aneuk raja ngon tapak kuda bak pruet. Aneuk raja dileueng seukala, meuninggai. Lheueh nyan jidong cukôp. Kemudian ketika raja geukalon beungéh, geukheun bak polisi, "Seutôt, soe nyang kureueng aja hukôm muda lagée nyoe? Hana jiteupeue nyoe dileueng istana lôn. Meunyoe ka teumeung kapuwoe keunoe, troh keunoe tapoh takueh." Tajép darah. Beungéh kan? Jadi, seutôt eksekusi, seutôt rata, seutôt. Akhirnya, aneuk muda nyan geukheun, "Ya Allah, neulepaskan lôn daripada raja, lazem ateueh lôn, lôn peurayeuk uroe keulahiran Nabi." Lheueh nyan jiteumeung jih polisi. Jiteumeung polisi, ya. Woe geutanyoe. Pat lagak nyan. Ka keuh hanya geuduek geukrem-krem ateueh aneuk muda nyan. Geuneuk peubeungéh droe, ka gadôh beungéh. Geupeugah lé geupeutrok-trok muka aneuk beungéh. Di polisi, ka deuh. Ingat di raja ka lagée nyoe. Dan ka geukheun bak awak nyan deng dayang, "Bawa buah-buah apel ke sini." Buah apa ini? Buah. Buah apa itu? Jadi akhirnya buah-buahan itu saya duduk. Ingat saja. Hai aneuk hai. Lôn sebenarnya harus beungéh keu gata. Karena aneuk lôn meuninggai deungon buet gata. Nyoe beungéh hana meutupat ka lheueh. Nah, hana meutupat. Lôn tanyong bak lôn. Peue na kamai? Hana dalam. Nyang beutôi, hana. Hana beungéh lôn keu kah, ka peugah. Hana, nyang na dalam gampông, roh gohlom jiteumeung lôn di sisi lôn kheun. Ya Allah, neulepaskan lôn daripada raja, lazem ateueh lôn, lôn peurayeuk uroe keulahiran. Oh, nyan, jeuet. Nah, geukheun cok péng, jok keu aneuk muda nyan. Nyan, kok ibayeue. Maka watée nyan phon lam istana udeb. Nyan, jadi nyan kheueh geutanyoe, apabila cinta that kepada Rasul dan ingin tapeurayeuk martabat Rasul dan ingin geutanyoe tapeubuet nyang leubeh jroh sebagai syukur geutanyoe kepada Allah di ateueh keulahiran Rasul, maka dilepaskan oleh Allah daripada